Ég heiti Ronja. Vitið bara hvað? Ég sagði krökkunum á leikskólanum að mig langaði að vera geimfari þegar ég yrði stór. Og vitið bara hvað allir strákarnir sögðu við mig. Þeir sögðu sko að stelpur gæti ekki verið geimfarar, heldur bara strákar gætu orðið það. En ég á sko bók sem er geiminn og það er í alvöru geimfari sem er stelpa þar. Þannig ég get alveg orðið geimfari. Ég veit. Ég tek bara bókina með mér í leikskólann á morgun og sýni þeim myndina. Ég skal sko sýna þeim. Mamma, hvar er geimbókin mín? Vitið bara hvað? Mamma gaf geimbókina mín einhvern strák sem býr í næstu götu. Ég ætla sko að fara til hans og ná í hann aftur. Þetta er sko mín bók. Ef ég fæ hann ekki aftur, þá get ég ekki sko sýnt strákunum að stelpur geta alveg verið geimfarar. Alveg eins og strákarnir. Vitið hvað? Ég fór til stráksins sem fékk bókina og vitið hvað hann var búinn að gera við hana? Hann henti henni því hann hafði ekki áhuga á geimnum. Ég meina, hver hefur ekki áhuga á öllum plánetum á tunglinu? Það er ekki allir frægasta geimfaran, hann Bósa Ljósár, út fyrir endimörk alheimsins. En hvað getið þá eiginlega gert? Bókin er örugglega komin á ruslahaugana. Ég veit, ef ég fer bara núna á ruslahaugana, þá hlýtur hann að bíða eftir mér. En ég veit samt eiginlega ekki hvar þessi ruslahaugar eru. Og ég má örugglega heldur ekki fara ein. En ég verð að ná bókinni mín aftur. Annars get ég ekki sýnt strákunum myndina á geimstelpunni.